Bekkune milinei jate somadan di para jai para guri. Mui siyan hujuli ragei mo hodani hujuli. Hello. Bekkunore Potaliya patturu turu. Ekka songho dan debo. Songho dan osto porikkar dan debo. Te mui do hobar mui guri jabo. Hintu jot jodi hiyong guribo diba diye de hoide siyot mor bhante bi age. Jot jodi iye bocche ki, thai di la, thai di ne de, jukti guribo. Ta moi di. Ene ei muhurte noi do. Bego poille mui social media-re Otaliya patturu turu juju godangor. Ecche meeting-an olode amar je 23 tarik amar Buddho Purnima ebong Buddho Jayanti, ei dinno sara bissobepi je jara Buddho dhormo obolombi agon, siuni se dinnot amar khub guruttopurno din, amader hujir din. Sekhetre ami sei Boishakhi Purnimar poidane ami ekkan meeting arhani gora oye, se arhanit ami ecche iyot tubo oye, tubiyede. Se Edugumet suloanit olode paccho sagala agon. Se paccho sagala ebong sadechan adam milinei mili je ami ekkan ecche meeting iyot arhani gora oye. Siyen olode je mane samnedi Buddho Jayanti, je Buddho Purnimar je poidane siyen olode puribode olode amar Rambhodro sagalat. Te iyot postitiyan olode ei Notun Bazar, jekkane bagi jikku agon, mane puro Edugumedot, mane aro je serbo sagala agon, se serbo sagalat Notun Bazar bekkune stand iye gurine guri, tubene tube rally gurine guri, ekkebare Rambhodro sagalat mane jiyot mane goro Dharmaratna Buddho Vihar age, se mattut tubene tube amar je Buddho Jayanti gan, mane je rally gan, tubene tube ami siyot ayojon gora oye. Sidinne dinnot olode amar sidinne Buddho Purnima, Buddho Jayanti bot ami olode sidinne Buddho murti dan guribong, songho dan guribong ebong osto porikkar dan guribong ebong pindo dan guribong ebong jen mane siyot onusthanot nanabidho dan thebo ebong ditiyoto je jiggu dayok dayika jebok ami chesta guribong tarareyo ami bekkunore bhat haibar ebong pindo dan dibar ami bekkunore se mane ami ecche je amar goda pittibit jiggu poran bola agon, 31 bhubumi jiggu poran bola agon, kit potongo agon, siyonotte ami je tarare batta dibar sang, ami je Boishakhi Purnimar Buddho Jayantir poidane ami je punno onusthanan guribar se, se punno onusthanan gurine guri jate bissobepi sara pittibit jiggu manuj agon, kit potongo agon, prani agon, jate ohingsa porom dhormo, sokol prani sukhi hok, sokol prani sokol prokar dukko hoite mukto hoiya tara jate nirbangamI hetu utponno hok, bekkun jate sugi on se poidane ami senotte Buddho murti dan, osto porikkar dan, songho dan mane guribong se dinno. Se battagan mui bekkuno idu mane pojei dongor, jate bekkun sugi odok, bek poran bola agon.